Woi, tumbén ci teka bareng-bareng to. Nah, nah, milen tutut linar. Don bawang ngamah gajah. Wéh, don bawang ngamah gajah, kéngkén asih don bawang to gajah ngamah. Nawang ci artiné to. Kéngkén artiné. Kanggoang iraga mara melajah. Wéh, cocok, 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 cocok. Aduh. Yastun sing iraga nyidang kala secara langsung mabalih. Oh. Nah, ke penonton uling jumah né nyidang mabalih. Jumah, ya, mabalih. Melalui channel-channel yang sudah tertera di bawah ini. Gitu, ya. Beneh, Tut, beneh, Tut. Aduh. Tumbén-tumbén di nepukin, Tut. Nah, itu. Jak cara penyakit ayan. Tunggu jancang ayan. Oh, ya kéné-kéné, jak saru. Sap, sing ngabubatin, Tut. Jangan lupa untuk dukung terus Bali Terkini dengan cara like, subscribe, dan klik loncengnya agar channel ini terus semangat memberikan hiburan setiap harinya. Matur suksma. Semut-semut ireng ya brangkali, anak-anak king sepi nemu wong kang ya brangkali Bengawan Solo. Oh, napa nang Tut? Merenteng bunyi Tut. Nak mula kéto petopéngé beli. Mula kéto. Ah. Adéngin bedik. Adéng-adéng, ah. Adéng-adéngin bedik. Aduh, kenyel. Yan mangesti wahya pala. Di kolang nak bedik, Tut, ke belakang bedik, ke belakang. Bisa nggak kopi? Sing nggak hidup nih. Wah. Apa, Lin? Ternyata dongo sing ngasah, né mara cang nawang. Bukain né, pang ngasah, bukain. Wow. Woi, tumbén ci teka bareng-bareng to. Nah, nah, milen tutut linar. Don bawang ngamah gajah. Wéh, don bawang ngamah gajah, kéngkén asih don bawang to gajah ngamah. Nawang ci artiné to. Kéngkén artiné. Kanggoang iraga mara melajah. Wéh, cocok, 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 cocok. Aduh. Bén becik, Tut. Nggih. Ya meliner nak beli di balon cang, cang di balon beli, beli di balon. Oh, kéto, nah, ulangi lamun kéto, ulangi, ulangi. Di muka cang. Nah. Aduh. Nyebek tiing getep-getep anggo semat. Artiné? Yang penting iraga tetep semangat, tepuk tangan, aduh, aduh, aduh. Aduh. Meskipun bumi karo kéné, Tut. Saja. Sing surut-surut seniman ngaé acara. Benar. Biarpun sing ada nénén-nénénan dadi masolah jani kanggoang virtual. Sing kéto. Saja, saja. Yastun sing iraga nyidang kala secara langsung mabalih. Oh. Nah, ke penonton uling jumah né nyidang mabalih. Jumah, ya, mabalih. Melalui channel-channel yang sudah tertera di bawah ini. Gitu, ya. Benar, Tut, benar, Pak. Aduh. Tumbén-tumbén di nepukin, Tut. Jak cara penyakit ayan. Tunggu, jangan cang ayan. Oh, ya kéné-kéné, jak saru. Sab, sing ngaba ubatin, Tut. Nah, igel cang mula kéto, sih, kéto lalu. Pang tawang beli, apa mawan cang maigel kéto? Kéngkén to artiné? Iya, iraga, oi, pang nawang malu. Kéngkén? Sukseman igel itu apa? Apa sukseman igel itu? Igel ki ngaraning solah. Solah igel. Sangkala daya nang orang yang nakan igel, ya lakar masolah. Masolah. Masolah, jadi, artinya maparilaksana. Maparilaksana. Oh, biarpun cang bedik kéto igel alep igel cangé. Yang penting pang bisa cang malaksana, pang nyak nganutin igel cangé. Pang nyak nganutin igel, tetap tata krama to tetap menjalan, tetap menjalan. Cara beli ya igel. Cara layang megat, tepuk cang dulu igel beli. Méh, kenyel cang, Tut. Wéh, Ratu. Ané mawinan beli kenyel itu apa? Mawinan cang kenyel. Hah? Cang uluk-uluk uling tuni to. Nyén uluk-uluk? To ada yoga dah. Wéh, kéngkén, yo, kéngkén, kéngkén, kéngkén? Telepon cang sing dadi ngaret gitu. Wéh. 5.30 pang dini paling lambat. Oké, to, igelé jam kuda, Pak, yo? Jak pamuputné cang jam 5 kurang seprapat kan dini to. Oh, jam 5 kurang seprapat? Jam 5 kurang seprapat. Oké, to. Telepon cang. Oh. Ijo né, Kak, gitu. Oh, oké, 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 oké. Wéh, Sang Déwa Ratu. Rangda misi majemput, méh, méh, Ratu. Aduh, dong boy Rangda majemput. Majemput Rangda. Majemput Rangda, eh. Mai ring jam 7 kurang seprapat gitu, cang. Wéh, Ratu. Cang jam 5 sandini subuh to. Nah, sing kéngkén, sing kéngkén. To, to sanget to, sing kéto. Saja, saja. Pamekasé jani demen nih raga ngaturang ayah. Demen, oh, demen. Karena raos kéngkén to. Ya, yastun masa pandemi ada cara jani. Oh. Iraga sebagai seniman muda di bawah naungan Sanggar Seni Raja Buduh, eh. Benar. Ngidang iraga terus berkreativitas untuk menjalankan seni dan budaya yang ada di Bali. Nah, tepuk tangan untuk Bugis. Nah, ben besik to. Tiapin raga virtual sekadi kéné nih to, ngaturang ayah, ngajegang seni lan budaya. Dong sap prokés sejalan, nah. Nah, saja. Oh. Tenang nih, memasker. Memasker. 3M to saja. Oh. Memasker. Oh. Sibahing lima. Mencuci tangan. Mencuci tangan. Ané nomor telu. Jemak nasi ke keluarga. Baik. Aduh, Dot, Dot. Hah? Beli sambilan ngerokok, lu katih. Sambilan ngerokok, sambilan beli. Oh. Bintang live. Ah. Dot, né sing tawang, nak yén nak ngerokok, ngerokok né ngajegang Ida Betara adané to. Tung jang itu. Bah, né butut. Ajah-ajah beli sing rangsuk ikanang raja busana lamun gitu. Wéh, sing masuk dianggo sirang kang pelajahan beli. Né, apa jani? Sukseman nak merokok né. Nah, né jani. Hah? Rokok katih. Rokok katih. Yété rokok gitu. Apa ajak ke Adventure. Iya.